Pujoe dan syukur keuhadrat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe dalam teumpat nyang jroh nyoe, dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Seumoga beukumpul geutanyoe malam nyoe, karena agenda geutanyoe adalah merayakan Maulid. Seumoga geutanyoe tameulakée bak Allah kelak akan berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Jannatun Naim. Semoga Allah sampaikan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia ureuëng chik geutanyoe, nyak beserta keluarga, pimpinan dayah nyang geutanyoe muliakan nyoe, nyang geutanyoe banggakan, yang mulia Bapak Bupati beserta jajaran pemerintahan Aceh Selatan nyang ka berhadir keunoe, yang mulia Teungku Abrar Muda, adik-adik lôn banmandum, santriwan dan santriwati nyang mantong aktif dan istiqamah droeneuh belajar menuntut agama di dayah nyoe. Suasana agak dingin, kondisi kesehatan lôn tuan pih sangat menurun bacut. Ilôn peunyakét gula, meuri leumoh lôn. Mungkin peugah ba meubacut mantong, tausiah meubacut. Nyang peurtama, adik-adik sekalian, lôn keuneuk peuturi droe lôn ngon droeneuh ilée sinoe. Jadi, Teungku Abrar, almarhum Abon, Allahyarham, nyoe ilôn wali dari ureuëng chik inong lôn. Seandai jih adik, ya, umi Teungku Abdul, ya agam hana, mi lôn nyang jeuet keu wali nyang keu almarhum Abon. Jadi, jak keunoe kon jak seumeunyi, woe. Jadi keu almarhum Abon, abang lôn. Karena Abon asai Samalanga ini. Panyang sejarah nyan, nyan bék lôn peugah sinoe, sebab nyoe kon agenda peugah sejarah keluarga, agenda peugah sejarah Maulid. Jadi, woe dayah Darul Rahmah nyoe, jadi woe bak teumpat abang. Jadi keu putra-putri almarhum Abon berarti aneuk keumuen. Alhamdulillah, dayah nyoe mantong akses. Walaupun Allahyarham Abon ka neutinggai bak geutanyoe, tapi dayah nyoe harus tetap berjalan dan meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, beukekal dayah nyoe sampai neuteun Nabiullah Isa. Ya. Adik-adik banmandum, santriwan dan santriwati, geutanyoe ureuëng beuet. Geutanyoe ureuëng dayah hanjeuet minder, hanjeuet susah, tawadhu geuyue, tapi minder geularang. Bék na lam pikeran droeneuh, kareuna droeneuh santriwati, sang meunyoe neujak u dayah, hana masa depan droe. Sekitar thon 80-an, thon 80-an ureuëng beranggapan bahwa meunyoe tajok aneuëk u dayah nyan hana masa depan. Sehingga ureuëng berlomba-lomba, lôn lakée meuáh, ureuëng untuk beujeuet keu peugawai negeri. Nanggroe nyang maju, pikiran ureuëng nyang maju jak sikula hana meuharapkan untuk jeuet keu pegawai negeri. Geujak sikula geumita iéleumé, buet hana gak seumiké beujeuet keu pegawai negeri. Maka adik-adik ilôn jak sikula, sikula nyang bisa mandiri geutanyoe. Salah saboh lembaga pendidikan nyang na di Republik Indonesia nyoe, nyang mendidik pelajarnya untuk mandiri, yaitu dayah, pesantren. Uroe nyoe, apabila hana subsidi dari pemerintah, ubena sikula payah tôb. Tapi dayah tetap sanggup geutanyoe. Namun demikian, Teungku Bupati bèk treuk ka hana lé nyang garang keu dayah, bèk cit. Kon teupeugah nyoe treuk sampai, oh, nyang meunan bèk lé tabi anggaran keu teungku-teungku. Bèk. Tapi meunyoe coba geuci, meuseu keuneuk coba sigoe lé pemerintah, nyang siap adalah dayah. Dan ka teuruji tanyoe. Adik-adik lôn banmandum, malam nyoe geutanyoe tapeugét acara tarayakan Maulid. Bak jaroe lôn lagèe Bapak Bupati peugah bunoe ka na handphone, dumpeue ka na. Handphone nyoe jalan menuju syurga pih le lam handphone, nyang leubeh le lom jalan untuk tamong lam neuraka. Namun lé geutanyoe beutaingat, kon hanjeuet tacok iéleumé bak handphone nyan. Sipeue nyang payah neuingat, "Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuh." Soe nyang hana gurèe, syaitan jeuet keu gurèe. Apabila droeneuh neukalon, neuikuti pengajian-pengajian, ceramah-ceramah nyang na lam YouTube, na kadang-kadang ustaz nyang memvonis bahwa maulid nyoe bid'ah, le bid'ah tamong nuraka. Malam nyoe keupada gata-gata hai Wahabi, kalon yakin hana ijak Wahabi keunoe. Hana ijak. Dan yakin lôn, peue nyang lôn sampaikan nyoe trok bak punyueng jih, hana masalah, cit beutrok. Hai Wahabi-Wahabi, beukateupeue lé kah, hana lôn peugata. Gata nyan santun. Karena kah hana moral, hana akhlak, ilôn pih hana akhlak meungon kah. Peue nyang beukateupeue lé kah hai Wahabi, gurée kah, Syekhul Islam, ulama-ulama nyang kabanggakan lé kah, Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa geupeugah, "Fata'zimul maulidi." Nyoe deungoe-deungoe beugét adik-adik nyang teungoh beuet. Bék peungeut lé Wahabi singoh. Nyang inong-inong deungoe cit. Bék keunong peungeut bak Wahabi. Dan hanjeuet meukawen ngon Wahabi, beutuha-tuha keudeh. Maté pajak, beumaté, taurôh beubeureh lom. Keupada Wahabi-Wahabi dan cuco-cuco Wahabi, deungoe, simak, bék beunak that até. Fata'zimul maulidi, ta'zim peurayeuk maulid. Wattikhazuhu mausiman, dan menjadikan maulid nyoe sebagai tradisi. Tradisi. Qad yaf'aluhu ba'dun nas. Sungguh merayakan maulid nyoe menjadikan sebagai tradisi ka dipeubuet lé sebahagian manusia. Nyang kiban geupeugah lé Ibnu Taimiyah, Wa yakunu lahum fihi ajrun azim. Na bagi ureuëng nyang peugét maulid, nyan pahala nyang cukup rayeuk. Pahala nyang cukup rayeuk. Pakon meunan? Li husni qasdihim. Karena jroh that, gét that tujuan. Wa ta'zimihim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena mentakzim bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kan Imam Syafi'i peugah. Kan Teungku Syiah Kuala peugah, kan Abuya Muda Wali peugah, kan Nek Abu peugah, kan Abon Kota Fajar peugah, kan Abuya Mawardi peugah. Soe nyang peugah? Ibnu Taimiyah. Seubeuna jih, hadirin yang dirahmati Allah, persoalan maulid, persoalan nyang ka clear. Cuman óh lheueh tsunami inoe macam-macam dum jungkat keueng nyang kon-kon. Hana buet laén jih spesialis bid'ah. Ha? Spesialis takfiri, spesialis tabdi'i, spesialis tasyriqi. Tasyriki. Maka peureulée tajaweueb. Ketua Muhammadiyah pun menyatakan, nyang bak nyoe, Ketua Muhammadiyah. Ilôn hana masalah ngon Muhammadiyah. Beres. Muhammadiyah hana peue-peue jih, sigoe-goe jeuet keu Muhammad Amin peue yo na. Ketua Muhammadiyah menyatakan, hana treb nyoe lalang 2 minggu nyoe. Peringatan Maulid dan kitab Barzanji nyoe keuh dua boh nyoe ngon peringatan Maulid dan membaca Barzanji nyoe menjadi spirit sehingga bisa merebutkan Baitul Muqaddis. Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi berhasil merebut kembali Baitul Muqaddis dari jaroe ureuëng Kristen awak salib berkat peugét Maulid dan berkat baca Barzanji. Nyang lagée bunoe beungoh baca. Nyan huköm merayakan Maulid. Jadi hana meuleleh keu Syiah. Hai peue masalah teuma adat Syiah? Peue bangkai peugét Maulid lewat Syiah keunoe jipeugét. Nyoe pih hai tapike fatwa lawét nyoe, adik-adik. Na neuteupeue fatwa nyang aneh dari Wahabi lawét nyoe. Ban-ban nyoe. Lakée meu'ah. Ureuëng inong pakai BH bid'ah. Ha, bid'ah. Kana? Pakai BH. Ureuëng inong bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah, wa kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat. Tiep sesat lam nuraka. Ubena ureuëng nyang pakai BH mandum lam nuraka, tinggai ma jih ngon peurumoh jih sagai. Ka hana teuntée, kadang mak jih pakai cit. Nyoe lôn peugah maka fatwa pungo. Itu bi lam utak, lam ulée ureuëng. Oh, tapareksa lam ulée, kon utak, ék pam lam ulée. Nan turi ék pam. Putra, meunyoe bak kamoe Samalanga ék pam kheun. Nan turi ék pam. Putra ék pam. Ék keubeue, ék leumo. Kon utak lam ulée, nyang ka tanyong lam ulée. Maka bahaya adik-adik meutuwah. Maka tantangan droeneuh ukeue adoe-adoe lôn, para peulajar nyoe brat ukeue. Beuet beujimat. Lagée harapan Bapak Bupati bunoe. Geutanyoe beuet nyoe cit susah, Teungku. Tapi hana padub na susah keutimbang ureuëng awai. Abon Samalanga, Allahyarham, Abu Tanoh Mirah, Abu Tumin, beuet Labuhan Haji, jak ngon itangen jak. Sinoe putra keu itangen, gari pun itangen. Gari pih jeuet, itangen pih jeuet, sama cit. Ha? Ngon itangen geujak, ngon gari geujak dari Aceh Utara, dari Aceh Timu, geujak keunoe Labuhan Haji. Trok u Labuhan Haji putra keu makanan keuh. Ôh labu, ôh lebu. Kon ôh labu, ôh lebu nyang geutagun. Sehingga igoe ureuëng-ureuëng awai hana nyang gleh, mandum itam, lagée aneuk jok igoe. Tapi bèk salah. Nyan goe lagèe nyan geujok, nyan kan tang hasé geukab. Menderita that, hék that lam berjuang. Imam Syafi'i dari Palestina geujak, geuintat lé ureueng chik keudéh Makkah jak beuet. Jak bacut-bacut. Maka geutanyoe hanjeuet cengeng. Bèk siuroe nyoe siminggu beulhèe goe geujak saweue lé mak. Jadi, yo, aneuk keumuen nyoe nyang kira-kira nyang mantong piep aksi bèk lé teurimong. Nyan teuh jak beuet u dayah ka geulah, lah, bèk lé, ka jeuet lah. Hanjeuet cengeng. Geutanyoe beuet nyoe cit seudeh, cit menderita. Meukurab, nyan jatah. Ureueng meunyoe ka geujak beuet gohlom imat lé kurab, nyan hana jatah kuramat ka nyan. Tapi meunyoe beutahan watèe imat lé kurab, bisa jadi kuramat ukeue. Kuramat. Nyan jatah adék meutuah. Jatah nyan kuramat. Bèk barô kuramat ka neuplueng droe. Ha, jadeh kuramat ukeue. Aku masalah tu. Daleh pi ubat pih na inoe, meunyoe awai paleng ubat kamoe ubat kurab. Nanti tateuk panyöt seulungkeng 900 sayang, kana teuingat lah. Ha, 900 taboh lam mi panyöt seulungkeng, nyang keu ngon nyan taboh, beudeh payah tagrob-grob. Neupeugah lé Imam Syafi'i, nyoe keu adék-adék nyang teungoh beuet. "Man lam yazuq murrat ta'allumi sa'atan, tajarra'a zullal jahli tula hayatihi." Ureueng nyang hana meurasakan keupahitan watèe teungoh beuet, meusiat pih hana geurasa, seunang sabe geuh nyan. Nyoe singoh akan geurasakan lé gobnyan keupahitan bodoh gobnyan seupanjang udeb. Lalu ureueng meunoe, kana i rumoh teuh éh lam AC. Oh, trok u dayah pih beuna AC, nyang pane AC lom trok lam dayah, buka jendela, AC alam, alami. Hana kipah angén, cok situ, pot droe aju. Sehat lom, jaroe-jaroe geutanyoe kong. Hana keunong, han lumpuh. Magun keudroe. Nyoe awak nyoe kiban bak dayah nyoe, magun keudroe, cok rantang. Hah? Magun keudroe nyak leubeh-leubeh nyang inong. Bèk singoh geuyue tagun linto kuah pliek ka masak kuah samkeueung ka karu singoh. Magun. Rhah bajèe keudroe, gosok bajèe keudroe. Lumpur keudroe. Ya, neusaba. Cit lagèe nyan geutanyoe beuet teungku. Menderita, hina teungoh tabeuet. Tapi saboh saat watèe geutanyoe ka berhasil singoh, nyan baru mulia teuh. Buka. Geutanyoe beuet kiban nyoe, ék gasien teuh. Ék gasien ureueng seumeubeuet, ék gasien ureueng beuet, han. Ureueng nyang beuet neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqih." Allah Taala neutanggong bagi ureueng nyang mita ileumèe agama rezeki gobnyan. Neutanggong, tapi bèk beudôh éh poh 10. Han keumah nyan. Geutanyoe dayah éh poh 10 hanjeuet, hanjeuet éh lheueh seumayang suboh. Almarhum Abon Samalanga paleng beungèh nibak ureueng éh lheueh seumayang suboh. Neupeugah lé Abon Samalanga nyang éh lheueh seumayang suboh, éh asam ék lam kuduk. Asam ék ipumpa, ipumpa asam ék dari punggong, ipumpa keunoe lam kuduk inoe. Oh, taeu mandum meusagob, hana trang di taeu. Hanjeuet éh. Wirid, Waqiah. Nyang ka tamat I'anah, tamong suluk. Nyoe gohlom tamat I'anah bèk ilèe. Bahaya cit. Tarekat nyan jih keu ureueng nyang ka tamat I'anah jok. Nyoe Samalanga jameun barô jeuet ka luet ka tamat I'anah. Nyoe dayah Mesjid Raya hana suluk ilèe. Ka luet, khulwah. Barô jeuet tamong ka luet, nyan ka tamat I'anah. Meunyoe gohlom tamat I'anah han keumah. Rukok ipeugah ka meurumpok jih ngon Jibril tu. Pane meurumpok ngon malaikat Jibril geutanyoe, na hana ngon malaikat maut nyoe na meurumpok ukeue. Bubuet Jibril bak geutanyoe. Jadi lam hai tarekat nyoe, beuhati-hati ni cit. Ilôn alhamdulillah na mursyid. Eh? Na mursyid. Ha. Cok ju tarekat. Tapi beuhati-hati. Pakon lôn peugah beuhati-hati? Meunyoe hana meusoe mursyid, bak saboh uroe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neukalon saboh beuntuk, saboh cahaya. Keumudian bak cahaya nyoe na beugantung saboh beunda. Ikheun lé beunda nyoe bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Hai Abdul Qadir Al-Jailani, gata hana payah lé ibadat keupada Allah. Lôn nyoe sibagai Tuhan gata. Peue nyang hareuem-hareuem barokon inoe ka jeuet peubuet mandum ka haleue keu gata." Neubeudôh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neukheun, "Hai, ceulaka kah." Meuseu geutanyoe teungoh takalue, tanyoe ileumèe hana, meukat takalue aju. Bai peugah lagèe nyan keumpai that. Oh, men, alhamdulillah ka trok aulia tujoh bak lôn. Padahai kon burông tujoh. Hai, kah ceulaka. Kiban ikheun lé cahaya, watèe lheueh neukheun ata nyan, gadôh sinar nyan, gadôh cahaya nyan. Keumudian dikheun, "Abdul Qadir Al-Jailani, gata seulamat daripada lôn." Pakon seulamat gata? Karena gata memang sangat takeunal Allah. Karena tauhid gata mantap. Gata seulamat daripada lôn, cuma lôn peugah bak gata, hai Abdul Qadir Al-Jailani. 70 droe leubeh ahli tarekat nyang sesat gara-gara lôn peugah tanyoe bak jih. Nyang keujeuet bèk beurangkaho cok tarekat. Meunyoe sinoe jeuet cok, jeulaih. Jadi, ata Abuya Jailani, bak Abuya Muda Wali, neujok keu almarhum Abon, neuseurahkan keu aneuk agam Abon, teurimong lé droe ninoe, bèrèh jeulaih. Jadi, Naqsyabandiyah. Lawét nyoe di Banda Aceh na tarekat. Nyoe Teungku Abrar nyoe payah kontrol sinoe. Kiban cara meuratéb, la ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah. Nyan cara meuratéb. Nyang peugah bak lôn Abu Latiti, Abu Athaillah. Padahai ratéb zikir nyoe kan nafi isbat. La ilaha illallah. Meunyoe takheun la ilaha Allah, sama deungon tapeugah hana Tuhan Allah. La ilaha, hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Nyan peue nyan? Ka lam jeuem nyan ka jeuet kafé ureueng. Nyoe tarekat cit. Teuma hana lumpu tarekat. Nyoe Naqsyabandiyah kon. Syatariyah pih kon. Nyang ka pasti tang syarikat syaitaniyah. Ya. Peuleuheun, peuleuheun. Peuleuheun, peuleuheun. Beuhati-hati. Sabab biasa geutanyoe galak teuh keu tarekat. Watèe galak hana meupat tacok. Mursyid hana jeulaih. Hadirin yang dirahmati Allah ka, nyang peutama mulod nyang tiga tho jeuet peugah. Busa, soe nyang phon peugöt maulid? Soe nyang phon rayakan maulid? Droeneuh Rasulullah. Rasulullah nyang rayakan maulid. Kon awak Syiah phon. Droeneuh Rasulullah. Oh, dudoe meusambong-sambong. Lagèe lôn peugah bunoe sehingga geurayakan lé Raja Malik Muzaffar. Peue huköm merayakan Maulid? Adak kon wajéb, sunat. Na dali? Na. Dah dali ayat Al-Quran. Bèk ka tanyong na sahih ayat Al-Quran, nyang pungo ureueng tanyong, tanyong soe rawi ayat Al-Quran, pane rawi ayat Al-Quran. Dah ayat Al-Quran. Ata lôn bayak ayat nyang baca bunoe, "Qul bi fadlillahi," katakan olehmu, hai Muhammad, "bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fa bidzalika falyafrahu," dengan karunia Allah dan rahmat Allah, bergembiralah kamu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Rahmat nyang paleng rayeuk, rahmat bangkét Nabi. Meunyoe hana Rasulullah, hana geutanyoe nunggu. "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Sekiranya bukan karena engkau, wahai Muhammad, tidak aku jadikan langit dan bumi, alam nyoe hana. Lôn hana, Wahabi hana. Na lôn, na droe, na geutanyoe nyang peugét maulid nyoe karena na Rasulullah. Neuyue bergembira lé Allah. Mengekspresikan kegembiraan macam-macam. Ngon ta ibadat, kon tapeubuet buet nyang hana-hana beutôi. Meunyoe na ureueng nyang peugét maulid dalam rangka merayakan maulid, acara tarik tambang, tarik taloe lagèe 17 Agustus, nyan pungo hana soe ranté. Dalam rangka merayakan maulid, plueng lam guni. Nyan kon lagèe nyan bergembira rayakan maulid. Bergembira merayakan maulid, peulé seulaweuet. It'amut ta'am, bri makanan keu ureueng gasien, keu fakir miskin, keu aneuk yatim. Baca Quran. Nyan. Nyan ayat Quran nunggu. Mai peugah di lawét nyoe hana geutuléh mulod agoe sinan. Hai. Meunyoe tatu'oh antok lam bak jok, itu biet saka. Nyoe hana tatu'oh antok. Igoe lagèe igoe kaméng nyoe. Kiban taneuk kab beuleung sangsi, pane putôh. Kaméng ratoh nyang hana igoe, ratoh pura yub. Kaméng. Horot hana igoe kaméng. Hana lé kaméng. Rayub hana kah? Pura yub pura teuh. Hana mandua jih kaméng igoe. Ureueng meunyoe igoe geuh nyang na geuheuem. Hah? Igoe hana tanyoe, taneuk kab beuleung sangsi, pane putôh. Agar-agar nyang jeuet tauet. Karena hana tatu'oh cok huköm, maka kon wilayah geutanyoe nyan. Ladôm ureueng meuseumangat geutan. Saka dari peue ipeugét, hai saka geupeugét kon dari bak tubèe. Jadi, 'oh geupeugét kolak buleuen puasa, geucok aju bak tubèe, geucang-cang, geutiek aju lam kolak. Enteuk geupajoh hana mamèh goe, pane mamèh. Tatiek bak tubèe aju, han mamèh ata nyan, lagèe tatagun eungkôt geutanyoe, ngon ie laôt. Eungkôt lam laôt, tatagun ju ngon ie laôt, hana payah boh seukak sira lé, han keumah. Jadi, cok huköm bak Quran ngon hadis hana nyang keu lagèe nyan ibarat jih. Beumeutuléh cit rayakan Maulid. Nyan, ita pike nunggu. Nyang Quran han sép 30 juz. Dan han sép ubena rayeuk Quran. Hah? Nyan beuna Quran ubé-bé lapangan. Oh ya, lhok Quran payah ék moto itu. Payah pudeb moto, ék moto ya lhok Quran. Pane na meunan. Jadi ayat Al-Quran yang menyuruh geutanyoe bergembira dengan lahé Rasulullah. Abu Lahab gembira geulahé Rasulullah. Nyang na hana gembira watèe lahé Rasulullah cit tok, Iblis. Awaknyan aléh generasi Iblis, aléh peue hana peue-peue. Hai, hai Wahabi, ka baca sejarah. Abu Lahab watée malam lahé Rasulullah geumbira, geupeumeurdeka lamiet geuh. Seuhingga tieb-tieb uroe Senin gobnyan ringan azeub bacut. Geumeulumpoe lé Abbas, aléh Abbas, aléh Ibnu Abbas nyang lumpoe. Geutanyong pakon ringan droeneuh, kareuna geumbira lahé Rasulullah. Kiban geumbira gobnyan, geupeumeurdeka lah lamiet geuh. Bergembira geutanyoe kiban meuseulaweuet beu le. Beu le seulaweuet. Jadi, nyang laén mandum seunang. Seunang lahé Rasulullah. Sitok Iblis. Na saboh keulompok treuk lagée nyoe. Minhum. Nyang keu awaknyan. Nyan ban. Ka. Antara Rasulullah atau Nabi geutanyoe nyoe 500 thon leubeh. Nabi Isa deungon Rasulullah. 500 thon leubeh. 500 thon lheueh neuutus Isa, lheueh nyan barô neuutus Rasulullah. Rasulullah. Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom geuutus, kon ka lahé lé. Sigohlom neuutus Rasulullah jeuet keu Nabi, nyoe geukheun zameun fatrah, kon fatrah, kon fitrah, fatrah. Fa, ta, ra, ha. Fatrah. Sigohlom lahé Rasulullah, antara Nabi Isa deungon Rasulullah nyan kheun zameun fatrah. Zameun fatrah nyoe hana huköm. Dalam Al-Quran nyatakan lé Allah, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kami tidak akan mengazab satu-satu kaum sehingga kami utuskan, kami kirimkan rasul. Maka deungon ayat nyoe terbantahlah kelompok Wahabi Salafi yang menyatakan bahwa ibunda Nabi dan ayahanda Nabi kafir. Nyan adék-adék nyang inong-inong. Salah saboh akidah Wahabi yang sesat, yaitu mengkafirkan ayahanda dan ibunda Nabi. Nyoe ayat Quran, bèk ipok beuranggoe ayat Quran. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe azeueb saboh-saboh kaum sehingga kamoe kirém rasul. Hana rasul watée nyan. Wafeuet ayahanda Rasulullah watée Rasulullah 2 buleuen dalam kandungan. Wafeuet ibunda Rasulullah watée Rasulullah umu 6 thon, gohlom jeuet keu rasul. Nyoe beumuphom. Meunyoe barokon mak, kadang mak iroh hana deungoe, hana pernah neudeungoe mak Nabi kafé, yah Nabi kafé. Inoe kana phon dai. Janggot ubé-bé ban Vespa bak krueng raya. Man saboh nyan diceramah. Tapi mengkafirkan ayahanda Nabi dan ibunda Nabi. Barokon ka hana neudeungoe lé. Awak nyoe hai mi meutuwah, Salafi Wahabi nyoe ipeugah Allah Taala 30 meter rayeuk. Meukiban kiban Tuhan ni. 30 meter rayeuk Tuhan. Seupeureulhèe malam nyoe geutreun keunoe bumoe. Ilôn tak pernah meurumpok. Ilôn na meurumpok. Mungken khusus kadang bak jih. Nyoe pemikiran-pemikiran nyang perlu tabendungi lé geutanyoe. Lahé Rasulullah. Neupeugét ata nyoe, Teungku. Neupeurbaiki akhlak, neupeurbaiki akidah. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe sigohlom Muhammad lahé nyoe gohlom peureunah na di Arab nyan, di Jazirah Arab nyan nama ureuëng deungon Muhammad, hana. Neuilham lé Allah dalam até daripada Abdul Muttalib, sehingga geuhnyan geuboh nan aneuëk cucoe geuhnyan deungon Muhammad. "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Geuhnyan lam kisah Barzanji tabaca bunoe. Rupanya, hadirin nyang dirahmati Allah, adék-adék lôn banmandum. Indatu geutanyoe Nabiullah Adam. Julukan geuhnyan meunyoe di donya Abul Basyar ataupun Abal Basyar. Julukan, kunyah. Meunyoe geutanyoe beuet kunyah. Kunyah lafai-lafai nyang geumula deungon lafai abon ataupun umon. Abu, aba, abi. Nyan kunyah. Kon kurnia, kurnia nan moto. Kunyah, julukan geuhnyan. Julukan Nabi Allah Adam i donya nyoe yaitu Abul Basyar. Kemudian julukan Nabi Allah Adam di dalam syurga, Aba Muhammad. Ya, Aba Muhammad. Pakon julukan nyan, pakon geukunyah deungon Aba Muhammad? Mandum geutanyoe nyoe aneuëk Nabi Adam mandum. Dari sekian banyak memiliar-miliar keturunan Adam, aneuëk cucoe daripada Nabi Adam, yang paling mulia yaitu Nabi Muhammad. Maka julukan Nabiullah Adam di dalam syurga dengan Aba Muhammad. Nyang keujeuet neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe na aneuëk agam peuet boh mi, peuet droe aneuëk agam neuh, meusaboh hana neuboh nan Muhammad, faqad jahala, bangai. Peue lom saboh. Gohlom teuntée na peuet boh aneuëk agam. Saboh nyang phon laju taboh nan Muhammad. Beugét-gét dahôi, bék dahôi nan si Amat. Ureuëng teurimong Aceh keunan reuloh proh. Taboh nan Ibrahim, watée dahôi nan si Him. Taboh nan Zakaria, watée dahôi nan si Jek. Kan si Him dahôi, Ibrahim dahôi Bram. Hanjeuet. Keu geutanyoe-geutanyoe nyang keuneuk meukawen. Ya agam-agam ilée. Haqqul walidi alal waladi. Hak sidroe bapak teuhadab aneuëk. Ayyuhsina ismahu, boh nan aneuëk beugét-gét. Nyan. Boh nan beuna gét Muhammad, Abdullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, ya inong Rabi'ah. Na inong Rabi'ah lam kawan nyoe? Nyoe na lôn bi hadiah. Na nyang na Rabi'ah, hana? Neuboh nan cucoe Rabi'ah Adawiyah nyoe potret wanita salihah. Hana laén nunggu. Amphon laén ka na nan mantong bereh. Mampu teuma dak taboh nan that Nur Jannah, akai brok that. Ka brok akai na gét nan. Ladôm meunoe nyang neuk geutanyoe, akai pih brok, rupa pih brok, nan pih brok. Beugét-gét nan. Bulqaini neuboh saboh ya agam. Mai lôn ka na bon boh nan lôn. Sabab watée abon di Samalanga gohlom lahé lôn. Paih abon almarhum di Samalanga neubeuet bak dayah Mesjid Raya Muli, lahé abang lôn. Jadi, abon pih lahé adék sinoe, Busairi. Mantong Busairi. Na kan? Hah? Busairi, ka almarhum mantong? Mantong kah? Ha. Busairi sinoe saboh, Busairi abang lôn saboh di Samalanga, syara. Sebab watée abon di Samalanga, lôn gohlom lahé. Mungkin meunyoe ka lahé lôn, abon siboh nan. Nyan. Boh nan aneuk beurangkat. Ya? Boh nan beurangkat. Ya inong-inong pi beurangkat cit. Beunan ureueng Aceh cit. Meunyoe bak lôn cit hanjeuet meugeusé, ilôn bahasa-bahasa beubahasa Aceh. Terserah. Peue keuh model bahasa Aceh di Aceh Selatan, bahasa Aceh di Samalanga, bahasa Aceh di Pidie, ya kah? Nyang ka laén-laén jih bahasa jih, tapi kan muphom. Meunyoe Pidie jih kan tateupeue jih ureueng Pidie, ya. Eh? Ha, Crôih, Pajôih, Seureutôih. Nyan apa tatanyong nyan? Pat gampông na? Ban dipeugah bak, ha, peue Pajôih. Ha, nyan Pidie, ya. Ilôn galak lôn bahasa Aceh Selatan nyoe, aléh paki-paki, ya. Nyang galak lôn that lôn. Geutah galak lôn deungoe nyan. Sehingga na awak nyoe na, awak Subadeh na nyang neuba lé almarhum Walid. Kah bèk ka ubah-ubah irama bahasa keuh. Nyang ban ka duek sinoe ka bahasa-bahasa droe ka gadôh asli irama Aceh Selatan. Hanjeuet beulagèe-lagèe nyan ilôn galak lôn. Hanjeuet na. Nyang pikiran tu nyoe. Ureueng Aceh salah saboh hana lé seutia, hana lé cinta keupada nanggroe, hana meucéh ureueng Aceh. Bangsa apapun, apabila dia melupakan bahasa ibunya, nyan bangsa nyang hana seutia keu nanggroe. Nyoe bèk seumpat na aneuk panglima, aneuk mantan panglima ka hanjeuet bahasa Aceh. Nyang peutakri lidah ngon nyan, lagèe tapeujih tiong. Payah kri lidah ngon peue nyan, ngon péng rupiah. Beujeuet bahasa Aceh. Lam donya nyoe dua boh nanggroe, dua boh bangsa nyang seutia keu nanggroe. Bangsa Yahudi ngon bangsa Cina. Yahudi iduek bak nanggroe gob, ipike keu nanggroe droe. Cina iduek bak nanggroe gob, ipike keu nanggroe droe, ikorupsi ju bak nanggroe gob, ipuwoe keu nanggroe droe. Yahudi lagèe nyan cit, di tanyoe ka. Hana cinta lé keu nanggroe. Ya, nyoe salah. Kembali kepada Rasulullah. Jadi, terbantahlah. Lôn ulang sigoe teuk. Ureueng-ureueng nyang peugah ayahanda Nabi dan ibunda Nabi kafir, terbantah ngon ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Geutanyoe mandum lagèe geupeugah lé Teungku Bupati bunoe, tapeugöt meuseulaweuet bunoe uroe nyang taharab syafaat Rasulullah. Meuseulaweuet nyoe taharab beuneubi syafaat lé Rasulullah. Rasulullah akan neubi syafaat keupada manusia singoh, keupada umat singoh. Nyang peutama, Rasulullah neubi syafaat keu ureueng nyang meuiman. Geutanyoe ka lam nuraka, neutamong Rasulullah lam nuraka neujak cok. Keu ureueng meuiman. Dan jeuet cit Rasulullah neubi syafaat keu ureueng kafé. Tapi kon untuk teubiet lam nuraka. Untuk peuringan azeueb. Soe? Nyan pi ileumèe ban meurumpok mantong. Hah? Bak Abu Athaillah, bak Abu Latiti lôn deungoe. Ubena kafé dalam nuraka, nyang paleng ringan azeueb yaitu Abi Thalib. Abi Thalib nyoe neulakèe lé Rasulullah bak Allah syafaat. Tapi nyang untuk peuteubiet hanjeuet. Bak saboh riwayat ilèe, mungken na hadis laén. Sehingga nyang jeuet peupré azeueb, peuringan azeueb. Peuringan azeueb. Nyan keuh teungku-teungku, adik-adik lôn banmandum. Seuan pakon lé Rasulullah hana neulakèe beuringan azeueb Aminah dan Abdullah. Meunyoe ipeugah lé awak nyoe, mak Nabi, yah Nabi kafé lam nuraka. Keu ayah droe geuh ilèe lé Rasulullah geulakèe beuringan azeueb. Keu mak droe geuh ilèe geulakèe. Pakon keu ureueng nyoe dua hana geulakèe? Tanda mak Nabi dan yah Nabi kon dalam nuraka. Ka jeulaih? Ka jeulaih, adik? Ha, nyan meumeu'oh jaweueb bak awak nyan. Tiga goe lagèe beuet nahu ju. Jaweueb muktarin ngon pha ka na. Fa, fa jaweueb, jaweueb syarat, kan? Ha, nyan meunurot fa laju. Nyan. Lé ka meuseulaweuet taharap syafaat Rasulullah. Teuma lam meuseulaweuet beuroh-roh. Beubeutôi-beutôi takheun. Hah? Kon hanjeuet tajam, tajam jeuet. Lagée meurateb, tajam jeuet hana peue, tapi beurôh. Bék na meurateb, ata tadeungoe sang-sang kon illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ka tajam that sang-sang ka ila, ka ila. Ya, meunan ni jih. Nyan ka. Jadi, hana meusidroe manusia pun sigohlom aneuëk daripada Abdullah nyang lahé malam Senin, 12 Rabiul Awal, nyang beunama Muhammad. Sitok Nabi geutanyoe nan Muhammad, karena nan nyoe memang nan nyang paling mulia, sehingga julukan daripada Abal Basyar, Nabi Muhammad di dalam syurga, kon Abal Basyar, kon Abul Basyar, meunyoe di donya nyoe Nabi Adam nyoe geujulukan gobnyan Abul Basyar, tetapi dalam syurga julukan gobnyan Aba Muhammad. Boh nan aneuëk mi meutuwah, Muhammad. Beutrok-trok neuhôi. Kah? Aneuëk phon laju Muhammad. Bèk ladôm ureuëng meunoe geukombinasikan bacut, beurôh nan mak i bacut, beurôh nan ayah i bacut. Anté ta-eu makna treuk ka ék leumo tho. Beumeuharab. Geutanyoe kan brat fanatik geutanyoe beumeuharab teungku. Awai-awai ureuëng ka rukok kafilah geupinjem. Nyang kuat brat kan tinggai jameun ureuëng pinjem rukok kafilah. Geupike lé ureuëng geutanyoe rukok Saidina Ali pinjem sabab na unta rakeue. Eh, pinjem rukok kafilah. Lhèe boh geupinjem rukok, lhèe boh bungkôh geupinjem rukok kafilah. Watèe geurudah lam babah geuh ka lagèe tirom. Bak basa Arab geutanyoe. Teupeungaruh basa Arab. Hai fanatik jeuet. Gak cit fanatik. Keu agama beufanatik ngon teueng balong. Thôn sikiran thôn 80 jameun di Aceh Utara, nyan fanatik ureuëng tanyoe jameun nunggu. Itot kantô catatan sipil. Di Aceh Utara. 80-an nunggu. Karena na brosur untuk peugöt KK, untuk peugöt pun akte kelahiran. Ituléh nama soe meuseue. Muhammad. Agama ka ituléh sinan. Islam, Hindu, Buddha, Kristen, Protestan ka ituléh. Tinggai geukolom mantong salah saboh. Di ureuëng tanyoe ka nyan geupike watèe nyan. Nyoe cit ka ipeukafé geutanyoe. Ka iteupeue geutanyoe Islam, keupeue jak tuléh Kristen? Nyoe cit neupeukafé geutanyoe, geutot kantô-kantô ju. Nyan pih hai tapike cit, sipat-pat peureulèe cit model-model nyan. Sipat-pat pane keumbah tabloe. Hah? Fanatik, peureulèe fanatik keu agama. Sebab fanatik keu agama nyoe, fanatik nyoe adalah benteng terakhir yang akan untuk mempertahankan agama. Meunyoe ngon fanatik pih hana kabeh geutanyoe. Nyan ka. Jadi, umu Rasulullah 6 thôn meuninggai mak nyan. Bak neujak ziarah kuburan daripada ayah droeneuh nyan. 2 thôn lam kandungan, 2 buleuen dalam kandungan meuninggai yah, 6 thôn meuninggai mak. Neuci bayangkan kiban meunderita aneuk miet. Meunderita nunggu. Tapi ureuëng nyang meunderita watèe ubeuet, apabila beutôi cara nyan akan berhasil. Maka lé geutanyoe ibu, hadirin nyang dirahmati Allah, bèk jeuet keu masalah. Bèk jeuet keu masalah apabila aneuk ka hana lé ayah ka meuninggai. Jok laju jak beuet. Ata yatim jih beda, yatim bak binatang, maté mak. Yatim bak ureuëng, kon hana yah hai, nyan salah peugah. Soe nyang keu aneuk yatim, aneuk nyang hana ayah, nyang kon. Nyan ladôm cit hana meukeuphon, pane yatim nyan aneuk kredit. Aneuk kredit. Yatim aneuk miet na ayah, tapi meuninggai. Nyang hana ayah meukeuphon, kadang cit kon sidroe ayah, gotong royong, kadang kiban hana neupeugah, neupeugah hana. Itu bukan yatim, itu anak bajang. Nyan bajeueng. Yatim bak manusia meuninggai ayah, gohlom balek. Yatim bak binatang meuninggai ma. Nyang keujeuet bèk barang kaho, adik-adik, teungku-teungku. Na busu nyoe tatimbak lheueh. Rot lheueh inong jih deungon na aneuk jih, nyang mita amphon keu aneuk ka tatimbak geutanyoe. Ngon bulée angén tatre na rumbang jaroe geutanyoe. Bèk. Meumasalah. Meumasalah nunggu. Bak nanggroe gob di Amerika, buleuen 12, 11, 12 sampai buleuen padub buleuen ukeue nyan hanjeuet memburu. Hanjeuet timbak rusa. Ilôn 2001 uroe jih, watèe lôn keutua Taliban meurumpok undangan bak peumeurintah Amerika, jak keudéh Amerika. Nyang keu lôn peugah droen bèk rhot seumangat, ilôn buta huruf meunyoe basa Inggréh nyan. Tak uroe nyoe hana jeuet lôn basa Inggréh. Nyang na jeuet yes ngon no sagai. Adak iteunak bi ka yes laju, padahai ka iteunak yes, yes, yes. Kadang cit pakat jak, pakat pajoh bu, no, no. Kadang cit nyoe pat péng dicok keudroe, no, no, itu nyang na jeuet. Man basa nyang na meugabong Arab ngon Inggréh dua sagai, lam no, lam no, lam tidak. Ha? Lam tidak, no pi tidak. Ha? Lam no. Nyang gabungan basa Arab ngon basa Inggréh. Bak geutanyoe keu meunan lom bak nyan. Meunyoe ya Aceh Raya le that lam. Nyang na peujazam fi'il mudhari' saboh sagai. Laén mandum hana jeulaih itamong. Itamong bak isim. Nan teupeu lam nyang peujazam fi'il mudhari' lam tamot. Ha, lam tamot. Laén mandum nyang paih. Ha, lam peujazam fi'il mudhari'. Nyan ka. Bak gob hai boh. Jadi, lôn watèe nyan lôn mat budé angén, lôn timbak. Ipeugah laju, "Oh, hanjeuet, bak kamoe na undang-undang bak kamoe. Nyoe hasil penelitian ureueng-ureueng kamoe sinoe, dari buleuen 11 sampai buleuen sekian nyoe, rusa nyoe teungoh meuaneuk. Nyan meunyoe neutimbak lé droen maté, kadang jih na aneuk jih." Kiban. Walaupun Amerika nyoe ureueng Islam ikoh, takue lôn timbak pham-phom jih lom cerita. Undang-undang lam nanggroe kafé Yahudi nyang göt. Keu geutanyoe icruk lé. Geutanyoe ngon gob göt, sabe keudroe-droe tameucruk-cruk nyang geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Ngon gob tameujeuet-jeuet, ngon droe tameuleueb-leueb. Padahai bèk meunan jih. Ngon droe tameujeuet-jeuet, ngon gob tameuleueb-leueb. Nyoe ka meunan. Sabe keudroe-droe meuleueb-leueb, ngon gob meujeuet-jeuet. Nyan. Nyan ingat. Ka. Bèk jeuet keu alasan, kareuna yatim aneuk geutanyoe, kareuna jih mantong ubit. Kareuna jih yatim hingga gagal lam meurunoe bèk. Rasulullah ubit that. Hana neumpat kalon ayah neuh. Tapi Rasulullah berhasil. Meunyoe ingin aneuk geutanyoe berhasil, lagèe nyan cit. Ngon peue tapeugah beuberhasil ureueng, kan ngon peumanja. Nyoe sama, peue aneuk yatim, peue aneuk nyang kon yatim. Neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé Umar, Saidina Umar sampai salah lôn nyoe. "Allimu auladakum. Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum, wa li jailin ghairi jailikum." "Allimu auladakum." Ajarilah, berilah ilmu pengetahuan kepada anak-anak kamu. "Fa innahum makhluquna," karena aneuk nyoe neuciptakan lé Allah, neujadikan lé Allah bak saboh era nyang kon era gata. Bak saboh generasi nyang kon generasi gata. Nyan mi meutuah. Meunyoe jameun-jameun hana peureulèe basa Inggréh. Ilôn tang uroe nyoe hanjeuet basa Inggréh. Watèe lôn jak sikula SMP jameun, Dua peue ilôn nyang KO that ngon ureueng nyoe, bahasa Inggréh ngon matematik. Tapi lôn bôi péng lôn, oh. Kon bangai that matematik, meuseu 5 tambah 5, lôn peugah 55, hana. Ya? Peurunoe aneuk ureueng chik lôn tuan banmandum. Karena aneuk geutanyoe udép bak zameun nyang kon zameun geutanyoe. Nyoe lagèe uroe nyoe bunoe peugah lé Bapak Bupati. Jameun ureueng meujudi lam keudè trieng. Lam lampôh meuria, lam uteuen jak meujudi. Uroe nyoe meujudi lam meuseujid iduek. Isip-sip ju keulai, singoh siop-siop, singoh siep-siep. Reuloh. Bahasa Arab, bahasa Inggréh neumeurunoe adé meutuah walaupun ureueng inong. Boh keupeue bahasa Inggréh. Na ijak bulèk keunoe nyang na pi bulèk angoh, angoh dum trok keunoe. Neumeurunoe bahasa hai peureulèe ya. Peureulèe bahasa. Ilôn ka teulah lôn hana jeuet bahasa Arab. Hana jeuet tamarit, hantai peugah tadebu tamarit han jeuet. Meunyeusal lôn uroe nyoe. 3 thôn nyang ka u likot undangan pertemuan ahli tarekat dunia internasional. Ya Aceh tok lôn sagai nyang na jak. Ilôn pih lewat Kiai Rustamli. Trok keunan igong ngon bahasa Arab. Di geutanyoe ka lagèe mie keunong sama ladok, deungi-ngi, deungi-ngi, hana meulatôh pih. Karena idebu geutanyoe dari Aceh, teumayang lé awak Malaya, siba geutanyoe ibu. Geutanyoe kan naam saja. Untuk na roh tahun khanam. Naam, naam, pun naam hop. Neumeurunoe bahasa Arab. Meurunoe. Meurunoe bahasa Inggréh, meurunoe bahasa Ceng Cengwa. Nyang Cina le that meurajalela ka bak geutanyoe, bak ipeungeut, nyang peulaén beujeuet bahasa Cina, antai meusah keurôi ka tateupeue, oh, ka peungeut kèe, ya. Meurunoe ju bahasa Mandarin, Ceng Cengwa. Ka teulat di tanyoe. Amdeh bawai lom dah meurunoe awai. Neukalon Cina jih han gadôh bahasa droe. Nyang Cina peunayong Banda Aceh ka meuabad-abad, teutap mantong jih bahasa Cina. Jawa geutanyoe ada awak Aceh Selatan nyoe sithon tinggai Banda Aceh ka gadôh bahasa Aceh Selatan. Awak Samalanga pih sithon jak u Jawa, jih-jih ka meujawa. Ya awak Jawa pih jak keunoe Aceh, jih-jih ka meu-Aceh, nyoe hana beutôi, gadôh identitas diri geutanyoe. Ka lagèe boh iték lam ié masin nyoe, barô dua uroe ka masin. Geutanyoe kiban cit beulagèe eungkôt lam laôt. Lam laôt eungkôt teutap jih hana masin tabeue. Nyan lagèe nyan geutanyoe. Lagèe nyan geutanyoe. Ka. Umu Rasulullah 8 thon, nyan lheueh meuninggai mak. Rasulullah geucok lé ka? Soe cok? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ayah daripada Abdullah. Geupeutimang cucoe geuh, geurawat, geujaga. Hana treb. 2 thon sagai. Geureumpok duek, geureumpok peutimang cucoe geuh hana yatim. Nabi Muhammad Rasulullah meuninggai, neucok lé Abu Thalib. Soe Abu Thalib? Ayah Saidina Ali. Ayah Saidina Ali. Nyan sampai meukawen treb ngon Abu Thalib. Treb ngon Abu Thalib. Ya Rabbi, kaméng. Nyan treuk bèk meunoe, watèe aneuk droe Rabbi kaméng bèk neupeugah, "Aneuk lôn saban ngon Rasulullah," pane saban. Nyan aneuk geutanyoe watèe Rabbi kaméng, jih-jih lagèe kaméng. Hai pajan manoe-manoe hana aju. Pajan manoe ka teujeuen. Hana manja Rasulullah. Aneuk geutanyoe hanjeuet manja cit, maka lagèe lôn peugah bunoe adék-adék nyang teungoh beuet magun keudroe. Phon sagai hana paih, tapi alat. Putra kheun, alat sinoe putra kheun. Putra kheun. Tu, kamoe Samalanga, bumbu nyan putra kheun sinoe. Watèe tagun eungkôt, peue takheun dabôh nyan? Dabeuh. Peue takheun nyoe? Daerah Pantai Labu dabeuh kheun. Sinoe peue kheun? Dabeuh. Peue takheun? Aweuh. Kan aweuh laén lom saboh jeunais. Nyoe tatagun eungkôt, taboh capli, taboh asam sunti, macam-macam taboh. Isamana kheun nyan alat. Basa Indonesia kheun nyan bumbu, bambu trieng laén lom. Sinoe peue takheun? Alat. Oh, beurang gapu jeuet. Nyan phon sagai adék nyang inong hana jeuet teuh. Meuseu mantong inoe ka na blender kah? Masa lôn beuet Samalanga ka ngon blender ngon batèe leupeh. Inoe hana muphom cara sumpeh. Taboh capli, tapeuduek asam sunti, meusigoe tapéh. Pane ka ijak batèe leupeh, ka geuluek. Imaju ijak, iplueng. Sigoe sagai tagun bu phon, phon dua ga iji resiko tagun bu phon. Meunyoe kon angoh, phon lalu angoh. Biasa angoh phon. Singoh ka jeuet keu bubur. Ka leupah le ie. Lusa ka bèrèh laju. Maka hana cengeng. Sebab Rasulullah hana cengeng. Sampai lé Rasulullah neujak meukat. Eh? Neujak meukat. U nanggroe Syam. Nanggroe Syam inoe Suriah. Suriah. Nanggroe Syam geukheun. Inoe Suriah, Suriah nyang bak karu. Di Suriah nyan nyang makam Syekh Nawawi, Imam Nawawi, inoe Suriah. Tapi makam Imam Nawawi Suriah nyan ibom lé Wahabi nunggu. Ibom lé ISIS. Watèe geujak Syekh Mufti Suriah keunoe u Aceh, ka nyang dudoe ibom moto ka nyan nyang meuninggai sithon nyang ka u likot, Syekh Adnan Al-Afyuni. Geupeugah meunyoe neujak droen singoh, lôn ba bak kuburan nyan, ibom lé awak Salafi Wahabi, ISIS. Nyan nanggroe nyang beureukat, Suriah. Nyan keunan nyang meukat Rasulullah. Meukat. Hana modal, geupeumodal lé Siti Khadijah. Memperoleh keuntungan yang luar biasa antara Rasulullah meukat. Sehingga Siti Khadijah naksir keu Rasulullah, galak keu Rasulullah. Ma ureueng inong ka han jeuet peugah barangkaho teuh galak, biasa ureueng inong teuh galak kan cinta terpendam. Nyan cukup bahaya. Nyoe cinta terpendam bahaya nunggu. Lumpu nyang terpendam bahaya. Tateun-teun geuntot kan bahaya cit. Tateun-teun ié kan bahaya cit. Nyan neuteun-teun cinta bahaya cit. Cuman peue tapeulahé baé, bèk ada hana tapeulahé baé, ngon tamé dalam mantong bèk majhul. Nyang akhirnya lagèe ka geutanyoe teupeue sejarah, meukawenlah Rasulullah deungon Siti Khadijah. Umur Siti Khadijah 40 thon, umur Rasulullah 25 thon. Nyan meunyoe geutanyoe inoe kiban, siap ikot Rasulullah rot nan? Hai, siap ikot Rasulullah rot nan? Meusit mandum geuiem. Hase tanyoe. Hase taikot Rasulullah di rot nan. Bèk. Hanjeuet. Rasulullah neumeukawen rata-rata leubeh tuha usia ureueng inong. Na ureueng inong Rasulullah nyang umu 70. Rasulullah watèe nyan umu 50. Ureueng inong umu 70. Nyoe ka han keumah. Kecuali ureueng inong kaya, nyan pih na reuncana dan cok harta. Meukawen. Nyoe lagèe lôn peugah bunoe, lagèe hadis nyang peugah lé Rasulullah bunoe. Haqqul walidi. Hak sidroe bapak terhadap aneuk. Nyang peutama geuboh nan aneuk nyang gèt. Hah? Ayyuhsina ismahu wa adabahu. Peurunoe adab. Sebab lahé Rasulullah, liutammima makarimal akhlak. Adab akhlak. Lé geutanyoe yah peurunoe akhlak keu aneuk, peurunoe adab keupada aneuk. Hai aneuk, nyan ayah keuh, nyan Abu Syik keuh. Meunyoe aneuk ureuëng Aceh jameun meuadab that, Teungku. Manyak-manyak lôn mantong meunyoe Samalanga nyan, kon guru bak dayah, kon teungku tabeuet, gurée sikula, deungon taweng gari, gobnyan jak ngon tapak treun. Inoe na mantong lagée nyan dek, piôh. Meunyoe ngon Hyundai, kocok gah. Hana lé adab. Neucitanyong bak ureuëng nyoe nyang duek icong balée nyang tuha-tuha. Kiban watée ureuëng nyoe jak sikula jameun. Na tata krama ureuëng tanyoe Aceh. Nyan na ureuëng tuha, tatrét laju. Adab. Nyan mak. Kiban cara tamarit ngon mak. Inoe hana. Ladôm di ureuëng chik, bék kiban keuneuk peurunoe adab keu aneuk, droe ka hana adab geuh. Ladôm ureuëng chik, galak geuh, geupeugah gobnyan. Ilong na. Cukôp ya aneuk lôn keu lôn, kok seugan ku. Kiban peugah seugan. Meunyoe teungoh ipajoh bu, watée ideungoe lôn geureuhem, bu-bu itiek lé meuja rara jeunela igrôp luwa. Nyan kai seugan keu droeneuh, nyan ya ipike rimueng ka droe woe-woe. Padahai lagée nyan iseugan lé aneuk. Kon. Maka lé geutanyoe ureuëng chik nyoe, peue lom nyang geutanyoe aneuk pih ramé-ramé. Kadang cit 12 aneuk teuh. Nah, duek pajoh bu beuna, ka han titip uroe, meu'en sigoe Jumat sigoe, beuna duek ngon aneuk pajoh bu. Kadang cit kon 11, kon 12, peuet boh mak, saboh-saboh mak kadang 12. Mana kali peuet kan jeuet peugah lapangan bola aju nyoe. Hah? Meunyoe bak lôn cocok lagée nyan. Ilong ureuëng mendukung ureuëng agam meukawen kon dua, peuet pih jeuet bak lôn. Nyang ka gadôh ureuëng inong meuneupeugah nyan treuk. Meukawen laju pakon mah. Peue meusaboh, peue meudua, meupeuet pih jeuet ureuëng agam meukawen. Cuma lheueh meukawen ingat. Bék sampai deuk aneuk gob. Bék tengok WWT, wawa tu'ut. Eh? Sebab beutateupeue lé geutanyoe nyang agam-agam adék meutuwah. Meunyoe na péng dalam jaroe, geupeugah lé ureuëng tuha, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peucaya. Peue peugah haba luwa nanggroe, toloki nyang ngom. Nyan. Jadi nyang keudua, biadab, peurunoe akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Ureuëng jahiliyah hana lé akhlak. Ka reuloh akhlak. Hawa ikeusie leumo hana ikoh takue. Icok boh pa, isie aju bacut, hana kulkas jameun. Lian iboh alat-alat boh antibiotik, ipeugah keudroe ubat, itipék ju lam bak pha leumo. Anté hawa sie lom singoh. Menderita that binatang. Masa jahiliyah. Meunan geupeugah. Lahé Rasulullah hanjeuet lé lagée nyan. Geupeurunoe adab. Maka geupeugah nyoe, "Al-adabu fauqal ilmi." Adab di ateueh ilmu. Beumalem that jih ureuëng, meunyoe hana adab hanjeuet keubuet. Ureuëng hana that malem, tapi adab göt, biasa keuramat. Nyan maka jaga adab itu. Jaga etika. Revolusi akhlak, memperbaiki akhlak. Sehingga mita teupeue nyoe na meunyoe ureuëng awai-awai. Kalon laju na ureuëng tuha, na ayah geulang keudè kupi nyan, geuteubiet ju, han geuteubiet tamong. Lé ayah pih lagée nyan cit. Anté geutamong lam keudè kupi nyan na aneuk, gatrek laju gobnyan. Uroe nyoe hana meunan. Ayah pih lam keudè kupi nyan, aneuk pih sinan, meulintèe pih sinan, cucoe pih sinan. Nyang nonton bola, nyang maén bola gob, nyang meusipak meja gobnyan. Gol, mubuet meja gobnyan, hana mampu. Leumo grob payah guda cai ku peugah. Hana. Pakon ata nyoe teujadi? Hana lé akhlak. Maka apabila akhlak aneuk muda lam aneuk nanggroe hana, nanggroe nyoe preh keuhancuran. Preh hancô teungku. Nyoe Aceh Selatan meukeue. Ureuëng aneuk-aneuk muda di Aceh Selatan hana akhlak. Nyan preh Aceh Selatan nyoe hancô. Hana meucéh Aceh Selatan. Aneuk Aceh hana lé akhlak, preh Aceh nyoe hancô. Nyoe keuh salah saboh hikmah tarayakan Maulid, perbaiki akhlak. Tajadikan Rasulullah sebagai idola geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bak diri Rasulullah nyoe adalah na uswah hasanah, contoh teuladan nyang gét. Keu soe? "Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Bagi ureuëng nyang meuiman kepada Allah, bagi ureuëng nyang, "Man kana yarjullaha," ureuëng nyang na harab keu Allah, dan ureuëng nyang harab keu uroe kiamat. Ureuëng meuiman sama dengan. Contoh Rasulullah, ingat. Rasulullah penyayang terhadap peurumoh-peurumoh neuh. Sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh. Baik, dia ureuëng meukawen leubeh nibak dua ikot Rasulullah. Taeu peurumoh ka keumong mukai, tapi ke ilhab bak ulat, rupanya kon keunong tampa bak linto. Ban taeu nyoe ka patah sapai. Kon keunong tampa, keunong sipak. Ata meunoe tapak, keunong lalu ureuëng salah muphom. Syurga seorang istri di bawah telapak kaki seorang suami. Tham lé keunong nyan syurga. Tapak pih tapak lheueh padé cu. Meunyoe tapeusan sipatu, payah peusan bak pabrik. Hana nyan, nombor 48, pane teuma. Beusayang keu peurumoh, beusayang keu aneuk. Sayang keu aneuk. Bék tapeurunoe nyang kon-kon keu aneuk. Nyan meunyoe geutanyoe ngon mak karu, meunyoe na aneuk beuseungam. Ka iwoe aneuk bak sikula, bunoe ka meupaké nan meja ka sansui, kurusi ka saboh, oh iwoe aneuk beubereh ju. Hana meuteupeu pih karu. Nyan etika cit jih. Etika cit. Jadi perlu adab. Wa ayyu, apa, ayyuhsina ismahu wa adabahu wa ayyuzawwijahu in adraka. Nyan hak-hak geutanyoe ayah lom. Peukawen aneuk apabila ka trok masa meukawen. Nyoe kan neujak jok peue nan dayah geutanyoe? Darul Rahmah. Ka 8 thon sinoe. Iwoe uroe raya, uroe raya puasa. Bak 10 uroe raya ka jeuet balek. Nanti aneuk hana ibalek-balek lom u dayah, hana igisa lom u dayah. Nanti peugah lé droeneuh, phon peugah lé ayah. Mantong éh sinan. Nyan neujak droeneuh mak. Nak tanyong ayah pakon hana ka balek lom. Hana jaweueb. Neueu, neujok bu pih han ipajoh. Peue sakét keu nyak lôn peugah bu, lôn tagun bu jeuet, lôn tagun kuah asam keueung jeuet, lôn tagun nyoe jeuet. Ijaweueb lé aneuk. Hai ma, ilôn deuk kon keu bu, grah kon keu ie. Oh, ijaweueb lé aneuk deuk kon keu bu, grah kon keu ie, beumuphom. Umu ka 28. Wé nikah nyoe mak nyang bagah-bagah ju. Ka pajoh bu hai dara. Mak, deuk kon keu bu, grah kon keu ie. Deuk, deuk, tapi kon keu bu. Grah, grah, tapi kon keu ie. Nyan beumuphom. Peukawen. Kan neupeulahé ilée, bék ilée nyan hai. Nikah pih mantong muda that umu keuh barô 25. Aneuk inong barô 25 peugah mantong muda that. Bék ilée ngon nyan kadang trok soe laén nyang lakée kah treuk. Aneuk teungku dia di ujeuen. Nyang rhot langét idéh. Ha, gitu keuh hai tapike cit bak meukawen nyan. Ladôm ngon nyan, sidroe aneuk geutanyoe ya agam-agam ilée nyoe. Geutanyoe beuet. Peurumoh geutanyoe beumalem, beukatamat ibeue mahli, beukai seumeubeuet mahli, umu beu 15 thon. Kiban muphom? Umu beu-15 thon beukeutama ibeue mahli. Kiban cara? Beulahé malam Jumat, buleuen puasa, ideh ikeue Baitullah lom lahé, han keumah. Oh, tiep mita dara barô nyoe lagée ureuëng nyan sineuk batée cien beuna 18 macam khasiet. Hana nyan. Batée cien na khasiet, tapi beuna 18 macam khasiet hana. Na nyang khasiet jih beumeunentang. Nyan jamu nyang le that khasiet, neueun dan bloe jamu 18 macam ubat jamu nyoe khasiet jih. Ubat tumbon pih jih, ubat pijuet pih jih. Ha, bai peugah phon tu, menambah nafsu makan. Ureuëng nyang kurus-kurus, nyoe gét jieb jamu nyoe bagaih tumbon. Watée taeu bak khasiet ke-18, untuk mengurangi berat badan. Meumupakée peunyakét lam tuboh geutanyoe rubah laju. Meunan cit bak mita dara barô. Meunyoe ka trok masa nyang peureulée peugah meukawen. Tugaih ayah meukawen aneuk. Nyan tugaih. Hanjeuet. Hanjeuet halang-halangi. Ureuëng maté nyoe geuyue peubagaih kubu. Ka meuninggai ureuëng, nyan hana peue preh desya tadi. Ka habéh umu. Beubagaih meukawen. Geuyue seugera bayeue utang. Ka na péng bayeue utang. Geuyue seugera geutanyoe meukawen aneuk dara ka na soe lakée. Meukawen. Nyan ban. Jadi, lam agama geutanyoe, segala hal neuatô lé lam agama geutanyoe. Mulai urusan mita bu, urusan tamong kubu, urusan keuleumbu, mandum geuatô lam agama. Maka disayangkan apabila dumnoe agama geutanyoe leungkap, inoe na generasi-generasi muda Aceh nyang teubiet lam Islam. Nyoe tantangan nyoe. Memalukan dan menyedihkan geutanyoe Teungku. Jadi na aneuk muda Aceh, na nyang ka jeuet keu peundeta. Ilôn hana teupeue peue na aneuk Aceh Selatan, hana teupeue, mudah-mudahan bék na. Tapi na nyang dari Kabupaten Bireuen, na nyang dari Pidie, sidroe sapat. Awak nyoe murtad. Awak nyoe iteubiet lam Islam. Apabila teujadi lagée nyoe, soe salah? Hanjeuet tapeugah salah aneuk ilée. Geupeugah lé ureuëng tuha, teuböh lada kana ureuëng giet, teuböh aneuk miet kana ureuëng tuha. Karena geutanyoe hana tatanam iman keupada aneuk, maka jih bisa murtad. Semenjak masa Portugis jajah Aceh, Belanda menjajah Aceh, Jepang menjajah Aceh, ureuëng Aceh hana murtad. Han geutem tamong kafé Teungku. Han geutem. Peukara hana geuseumayang na bah laén lom. Tapi murtad ureuëng Aceh pantang jameun. Tapi inoe luar biasa Teungku. Luar biasa aneuk-aneuk geutanyoe nyang murtad. Ha, pakon ureuëng-ureuëng awai hana murtad? Salah sidroe doktor psikolog Turki geupeugét peunelitian nyan. Aceh, Kamboja, Thailand, Patani. Pakon iman ureuëng Kamboja, iman ureuëng Aceh, iman ureuëng Patani sama-sama fanatik keu agama, kong iman? Nyan Teungku. Rupanya hasil daripada penelitian doktor nyoe, pengaruh masailal mubtadi. Masailal. Na beuet inoe masailal. Ya, pengaruh masailal nyan Teungku. Soal jika ditanya orang kita berapa perkara rukun iman itu, kan? Pengaruh kita masalah nyan. Dan masalah nyan nyang na beuet Aceh, Kamboja, Singapura, Fatani, Malaysia. Nyang kitab masalah nyoe geutuléh lé ulama Aceh, tapi keuturonan Turki. Nyan kuburan gobnyan na di Banda Aceh. Na makam gobnyan Baba Daud Ar-Rumi. Baba Daud Ar-Rumi nyoe juru tulis Teungku Syah Kuala. Tukang tuléh kitab-kitab Teungku Syah Kuala, gobnyan nyang tuléh. Oh, dudoe geupeugét kitab keudroe geuh masalah nyoe. Maka, seuharus jih Adam Idris, Teungku, lé peumeurintah Aceh, nyoe payah dicit nyoe. Han sambong, han nyambong dari peugah bak gubernur, bak peumeurintah, sabab peumeurintah hana muphom tanyoe. Geuinstruksikan, sikula SD Aceh wajéb beuet masalah. SMP, SMA wajéb beuet kitab lapan. Kon seumayang tarawih lapan rakaat, kitab lapan. Nyoe ka teruji ngon masalah nyoe bisa menyelamatkan iman ureuëng. Nyang murtad-murtad lawét nyoe dum, nyan hana keunong masalah. Hana ibeuet masalah. Harus jih lagée nyan nunggu. Cuma hana ada teupeugah, pih han nyambong susah. Ka hana teupeugah, na teupeugah. Malah padub thon nyang ka u likot ilong, lé kon droe lôn peugah. Geuwoe Bang Khalidin Yakub. Bang Khalidin Yakub imam dideh di Australia. Ureuëng geutanyoe Aceh, alumni Dayah Samalanga. Gobnyan tinggai Australia, imam sinoe. Inoe Australia, tokoh agama ideh. Watée geuwoe na geuceuramah bak Masjid Raya, na diundang bak Dinas Pendidikan, na lôn peugah abang, neupeugah sigoe bak peumeurintah Aceh, supaya aneuëk miet, apa, sikula SMA nyan beuna beuet kitab lapan. Aneuëk SD nyoe beuna beuet masalah supaya iman jih kokoh. Tapi tak ngon uroe nyoe lôn kalon hana. Tak ngon uroe nyoe hana. Nyan nunggu. Jadi umu Rasulullah 25 thon, Rasulullah neumeukawen ngon Siti Khadijah. Nyang Siti Khadijah tateupeue lé geutanyoe umu droeneuh ka 40 thon. Kemudian umu 40 thon Rasulullah nyoe jeuet keu rasul. Nyan baru neuangkat jeuet keu rasul. Pat beda nabi ngon rasul? Nabi geuteurimong wahyu dari Allah keudroe geuh. Hana wajéb geusampaikan keu umat. Rasul geuteurimong wahyu dari Allah keudroe geuh dan wajéb geupeutrok keu umat. Dan hana lé nabi. Oleh Rasulullah hana lé. Nabi geutanyoe nabi peunutup segala nabi-nabi. Nyang keujeuet, apabila na ureuëng nyang peugah bahwa gobnyan nabi, wajéb hanjeuet patéh. Apalagi nyang peugah droe ureuëng inong. Nabi hana dari ureuëng inong nunggu. Hana. Nabi nyoe ureuëng agam mandum. Aneuëk nabi na nyang inong, na nyang agam. Aneuëk Nabi Adam, Siti Hawa, 20 goe melahirkan Siti Hawa. 20 goe melahirkan, 40 droe aneuëk inong agam. Sang sigoe goe melahirkan keumbeu sang. Keumbeu inong agam, inong saboh agam saboh. Siti Hawa nyoe, ha? 20 goe melahirkan. Jumlah aneuëk Nabi Adam, 40 droe. 40 droe. Nyan. Jadi, umu 40 baru jeuet keu rasul, Teungku. Nyan, lam suasana Rasulullah nyoe, neuba agama nyoe peunoh rintangan-rintangan, bermacam halangan-halangan neurumpok, tapi berkat kesabaran, sehingga berhasil. Nyang keujeuet geutanyoe lagée nyan cit. Apabila ingin beuberhasil, nyoe beuleu saba. Meunyoe hana lé saba, nyan hana berhasil geutanyoe. Kemudian umu Rasulullah 60 thon. 63 thon. Nyan wafeuet Rasulullah. Wafeuet Rasulullah juga uroe Senin cit, juga 12 Rabiul Awal cit. Nyang tarayakan lé geutanyoe uroe lahé. Maladum ureuëng nyang ka anti keu mulod, keu that galak. Padahai 12 Rabiul Awal nyan wafeuet Nabi, geumbira keu wafeuet Nabi. Kan geumbira keu kamoe merayakan, ka merayakan uroe wafeuet. Merayakan uroe lahé. Kiban bék geumbira teuh. Geumbira. Lahé Rasulullah. Agama geutanyoe kiban? Ka sempurna ka? Nyang sempurna peue? Huköm-huköm mandum ka na. Mandum ka na huköm, hana masalah nyang hana huköm. Mandum ka na huköm. Nyang peutama neukeubah lé Rasulullah, yaitu Al-Quran dan hadis. Al-Quran gohlom geubukukan watée nyan, gohlom na buku, mantong meutuléh bak peuleupeuk kurma, mantong meutuléh bak tuleueng-tuleueng unta, sipat-sapat. Dudoe barô kumpulkan. Hadis Nabi mantong neularang lé Rasulullah hana neubi tuléh hadis. Pakon? Cukôp meujampu-jampu, cukôp kadang nyan hadis Nabi geupike Al-Quran lé ureuëng. Oh, dudoe barô tuléh hadis cukôp. Ha. Ka sempurna, huköm ka sempurna. Keu kasus huköm takalon ilée. Nyang keujeuet hanjeuet geupeugah lé ureuëng teungku. Nyoe pih saboh treuk keu geutanyoe muphom. Meunyoe mulod nyan gét, meugeupeugot lé Rasulullah, meugeurayakan lé sahabat. Hai teungku meutuwah, kon mamandum buet nyang gét neupeubuet Nabi kon. Kon mamandum buet nyang gét geupeubuet lé sahabat kon. Hana mungken dalam usia Nabi nyang singkat hanya 63 thon. Le that-that buet nyang gét nyoe beuneupeubuet Nabi hana, han sé watée, han sé umu. Sehingga karena hana neupeubuet lé Nabi, peue hanjeuet neupeubuet lé geutanyoe. Hana meunan. Kon mandum buet nyang gét na neupeubuet lé Nabi. Teutapi tieb-tieb buet nyang neupeubuet lé Nabi, nyan pasti gét. Namun, walaupun bunoe laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, kan kadang-kadang kon mandum jeuet tapeubuet lé geutanyoe, kadang buet nyan khusus keu Nabi. Khusus keu Nabi, hanjeuet keu geutanyoe. Lagée meukawen leubeh daripada peuet. Hanjeuet. Nyan khusus keu Nabi. Nyan beda-beda jih. Masa Nabi Adam, nyan jeuet meukawen adék ngon abang, adék ngon abang. Saboh ma, saboh yah jeuet meukawen. Jeuet meukawen jih. Meunyoe uroe nyoe hase lé. Nyan beda jih. Jadi masa Nabi Adam kiban, aduen jeuet meukawen ngon adék jih. Nyan aneuk Nabi Adam kan si pasang, si pasang lahé, jeuet meukawen. Nyan khusus keu Nabi Adam, syariat masa Nabi Adam. Jeuet tapeubuet lé geutanyoe hanjeuet. Hanjeuet. Ya, jadi bék teupeungaruh geutanyoe, sabab hana neupeubuet lé Rasulullah. Kiban tapeubuet lé geutanyoe. Ha. Nyang keumeunan jih alasan jih. Neukeubah lé Rasulullah, nyang peutama Quran, nyang keudua hadis. Quran ngon hadis nyoe pun hana muphom geutanyoe. Sehingga na lah ulama-ulama, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe ureuëng nyang cok pusaka daripada para nabi. Peue pusaka nyang geucok bak nabi lé ulama? Kon harta. Kon lampôh sawét, kon lampôh kurma, kon unta, kon kibah. Peue pusaka dari Rasulullah nyang geucok lé ulama, yaitu ilmu. Jadi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe waréh Nabi. Adék-adék lôn banmandum, lam 2 thon nyoe, geutanyoe neubi musibah paleng rayeuk lé Allah. Hana rayeuk tsunami thon 2004. Meunyoe neutanyong bak lôn, tapi rayeuk that Teungku tsunami, meuninggai ulama-ulama rayeuk. Meuninggai ulama-ulama rayeuk. Di Aceh Utara meuninggai, di Aceh Barat, di Aceh Timu, di Aceh Timu, sampai terakhir bak nyoe Walid Bakongan. Maka adék-adék lôn, seulama mantong na ulama-ulama nyoe, bèk leungah droeneuh. Beubeuseumangat. Beuet. Jak sikula. Beucarang geutanyoe. Neupeugah lé Imam Malik, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'uhu anta." Peue mantong nyang ureuëng laén jeuet, gata pun harôh jeuet. Igob jeuet basa Inggréh ko, peue pasai teuh hana jeuet. Hana si talong umu ka 50, 54 lôn ka umu. Droeneuh nyang muda-muda, bèk gadôh ngon chip-chip. Nyang inong-inong pih bèk gadôh ngon chip-chip. Sibukkan diri dengan pendidikan. Nyoe dayah nomor 1 di Aceh kah? Bèk sampai teukeue nomor 1 atlet. Juara atlet. Peutheun na tanyoe. Peutheun. Peutheun. Keurapian, kualitas pendidikan, nyan nyang brat peureulèe lom. Jadi, geutanyoe teungoh beuet nyoe hana urusan laén. Urusan beuet, urusan seumeubeuet. Nyang ka jeuet seumeubeuet, seumeubeuet. Nyang gohlom jeuet seumeubeuet, beuet. Aphai ju amé beuju aphai. Ikira lé gob ureuëng pungo nahu, ureuëng nyang peugah nahu nyan pungo. Ureuëng nyan bèk that ka beuet nahu pungo keuh, nyang ka nyan nyang pungo. Beuet. Karena pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Meunyoe droeneuh nyang muda-muda nyoe bodoh, hana lé singoh. Aceh kaya. Sumber daya alam luar biasa. Tapi, sumber daya manusia nyang kureueng. Maka nyang beuet-beuet laju. Nyang jak sikula, jak sikula beucarông-carông. Tapi sigohlom kuliah, sigohlom jak sikula, beukamantap masa ilai ilèe. Beukamantap tauhid ilèe. Sehingga nyoe seulamat. Sebab apabila taneuk peumaju Aceh adoe lôn, geutanyoe meungingat Aceh nyoe beuhebat, beuhayeue. Sipeue sagai konsep. Neupeugah lé Imam Malik radhiyallahu an, "La yasluhu umuru hadhil ummah illa bima saluha fi awwaliha." Urusan umat Islam nyoe han akan bèrèh, han akan jaya, han akan maju, kecuali dengan konsepsi lama yang telah pernah dulu membawanya ke jenjang kejayaan. Pakon Aceh masa kesultanan hebat. Malah Aceh menjadi salah satu daripada lima negara superpower sejajar ngon Turki di donya, disegani. Meunyoe hana geutanyoe Aceh adoe meutuah, Malaka, Malaya nyan ka imat lé Kristen. Nyan beudôh ureuëng Aceh, lét Portugis. Hah? Seulamat iman ureuëng Malaysia. Dan that ngon uroe nyoe nyan na kuburan-kuburan ureuëng Aceh, para syuhada asal Aceh nyang syahid di Malaysia. Disegani lé gob. Pakon Aceh disegani? Karena Islam. La yasluhu umuru hadhil ummah illa bima saluha fi awwaliha. Urusan umat Islam nyoe han akan jaya kecuali dengan konsepsi lama yang telah pernah dulu membawanya ke jenjang kejayaan. Islam nyang peujaya Aceh. Islam nyang model kiban? Islam di Aceh yaitu Islam di ateueh akidah Asy'ariyah Maturidiyah, mazhab Syafi'i. Wahai para pengambil kebijakan Aceh, pemerintah Aceh, meunyoe inginkan Aceh nyoe beuhebat, beujaya keumbali, adak han 100% lagée jameun, tapi hana meuta-uyab lagée inoe, bereskan Islam. Neuanggarkan péng beuseb untuk kemajuan Islam. Nyoe bék le péng keu main ban ngon keu dayah. Le péng keu acara ideh jak u Papua ngon keu dayah. Taharab tu beujaya pane hase? Pane hase? Namun demikian, adék-adék lôn banmandum, itu bék taharab that pih. Ai lôn ôk-ôk aju lôn peugah. Droeneuh nyang teungoh beuet nyan bék neuharab ata nyan. Nyang peunteng droeneuh mantong beumeuseumangat neubeuet. Beumeuseumangat. Sebab tantangan ukeue brat. Nyang inong lagée nyan, nyang agam lagée nyan. Droeneuh syukur. Geujak jok lé ureuëng chik neukeunoe lam dayah. Nyang agam-agam lagée nyan cit, nyang inong-inong lagée nyan cit. Kadang-kadang ngon droeneuh nyang hana lam dayah ka ijép, ka ipajoh lém. Mungken sinoe hana, meunyoe daerah kamoe na. Ilôn ban nyoe na ureuëng telepon. Seubab i Samalanga ka lôn buka dayah untuk ureuëng pungo. Teungoh lôn peugét, Ma'had lil Majnun. Dayah untuk ureuëng pungo. Jadi, soe santri lôn? Ha, santri lôn ureuëng nyang S2, nyang ka keunong sabu-sabu, S2. Na ureuëng telepon lôn ban nyoe. Tu peue ka neuteurimong ureuëng, gohlom peue na. Aneuk keumuen lôn ka ipajoh lém, ka ipiep lém. Ka ipiep lém. Syukur adoe meutuwah droeneuh lam dayah. Syukur adék lôn nyang inong-inong na droeneuh lam dayah. Kadang na ngon droeneuh nyang luwa dayah, barô keulas 2 SMP jih ka hamil, hana meusoe yah. Ai droe tusoe. Syukur. Maka bék neuteubiet. Neubeuet beujeumot lôn. Peue lom geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Sebab salah saboh tanda kiamat, yaitu lahé Rasulullah, bangkét Rasulullah. Óh tapeugét mulod, di sampéng taingat keu peujuangan Rasulullah, tateupeue cit bahwa kiamat nyoe ka toe. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Bu'istu ana wa sa'ah kahataini." Neubangkét lôn lé Allah dan kiamat lagée nyoe geupeugah. Nyan, lagée jaroe teungoh ngon tulunjuk. Nyoe. Nyoe ban ka toe ngon kiamat, peue tapike teuma tanyoe lom. Peue tapike teuma. Geutanyoe sibagai ureuëng nyang meuiman, nyang tapike lé geutanyoe beuseulamat iman. Ureuëng chik lôn tuan mandum hana, meusé droen ka seubayang ngon lôn umu, 50 meusé ka umu. Peue tapike lom nungku. Meunyoe na trok umu 63 thon lagée Rasulullah. Kadang cit singoh ka teupat urat rueng teuh. Na hana nyang tapike lé geutanyoe ureuëng chik lôn tuan, aneuk geutanyoe kiban ukeue lôn. Uroe nyoe lé ureuëng chik geutanyoe, lé ayah geutanyoe, lé kakek geutanyoe, lé sultan-sultan Aceh, raja-raja Aceh jameun beujuang nungku. Sehingga bisa sanggob menghantarkan iman, menghantarkan Islam sehingga keu geutanyoe uroe nyoe. Ilôn jeuet keu ureuëng meuiman, droeneuh jeuet keu ureuëng meuiman, jeuet keu ureuëng Islam. Nyoe adalah jasa besar daripada indatu-indatu geutanyoe. Beuna lam pikeran geutanyoe, ureuëng chik lôn tuan mandum. nyang ka meukeuluwarga. Peue nyang harôh tapike, ya Allah, sebagaimana para sultan kamoe dilée, ureuëng chik kamoe, datuk-datuk kamoe, berhasil geuhantarkan Islam dan iman, sehingga ka trok meulengket geutanyoe lam dada kamoe, neubi ya Allah. Kamoe pun beusanggob meutanamkan iman dan Islam dalam dada-dada aneuëk kamoe. Nyoe nyang payah tapike, Teungku. Nyoe nyang payah taboh pikeran, Teungku. Walaupun memang ureuëng hana jak boh pikeran lé gob, tapi geutanyoe bék meunan. Bék meunan, Teungku. Bék meunan, Teungku. Iman, Islam akan udeb. Ngon peue udeb iman, ngon peue udeb Islam? Wa bil ilmi hayatul Islam. Deungon iéleumé udeb Islam. Islam nyoe apabila peumuluk Islam, umat Islam, umat Islam nyoe hana iéleumé, nyan kon Islam, nyan adalah bangkai-bangkai Islam. Hana iéleumé, hana iman, hana tauhid, hana fiqih, fikah, hana tasawuf. Nyan kon Islam, kon ureuëng Islam, nyan adalah bangkai-bangkai Islam. Rasulullah, Allah, Rasulullah hana neubanggakan, hana neupeureulée bangkai-bangkai Islam. Nyang neupeureulée lé Allah, nyang neupeureulée lé Rasulullah adalah ureuëng Islam nyang na ruh, nyang na nyawöng. Nyawöng Islam yaitu iéleumé. Iéleumé, Teungku. Ka jeuet adoe lôn meutuwah, bék peungeut geutanyoe. Ureuëng chik, ureuëng chik lôn meutuwah mandum. Abang-abang lôn mandum, bék peugawoe ié peureugam angén, bék peumaén kawé tan mata. Meunyoe kon agama sapeue kon, Teungku. Meunyoe kon iman sapeue kon. Sapeue kon. Tetapi meunyoe iman ka mantap, agama ka mantap, silakan, peue nyang peureulée, silakan. Keu polisi peureulée ureuëng tanyoe beuleueh. Ureuëng dayah beuleueh tamong polisi. Ureuëng dayah santri beuleueh keu teuntra. Santri beuleueh beujeuet keu hakim. Santri beuleueh, beuna santri nyang jeuet peungacara. Peureulée. Tapi lagée lôn peugah bunoe nyan iman lé peumantap, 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 Teungku. Peumantap. Peumantap. Hadirin yang dirahmati Allah, óh lheueh talo Eropa, Baitul Muqaddis nyang lôn peugah bunoe, hasé geureubot lé Salahuddin Al-Ayyubi, Raja Persi, dikumpolkan ubena pimpinan-pimpinan Eropa mandum. Isadari talo nyoe. Namun awak nyoe tidak tinggal diam. Hana tinggal diam, Teungku. Awak nyoe muhasabah. Pakon talo geutanyoe. Muhasabah. Pakon meunang awak nyoe. Rupanya iteupeue cit lé kafé nyoe, Teungku. Ureuëng Islam nyoe hana keumah. Untuk peutalo ureuëng Islam nyoe hana meumada deungon mengandalkan seunjata sabe-sabe. Na saát-saát hana peureulée seunjata. Sehingga awaknyan diusaha untuk peuhanco Islam. Yang pertama, diciptakan ureuëng Islam nyoe beuragu kepada Islam. Ji Islam. Beubèe galak keu Islam. Islam nunggu. Tapi meunyoe berbicara keu Islam, jih ilée lawan. Nyoe tagob. At-tafriq bainal muslimin. Ipeucre-bre di antara ureuëng Islam. Sama Islam mupake nunggu, mupake. Teumasok salah saboh nyang ipeugah lé imperialis Inggris untuk peuhanco Islam dari dalam, yaitu gerakan Salafi Wahabi, kon Salafi, Wahabi. Ipeugah lé Inggris Ahmadiyah Qadian. Ahmadiyah Qadian Inggris peugöt. Salafi Wahabi juga Inggris nyang peugöt. Tujuan jih peue? Untuk peuhanco Islam sesama Islam. Maka tanyoe mamandum, soe nyang bisa mengamankan tanyoe nunggu? Pemerintah. Meunyoe pemerintah geuiem, geubiarkan gerakan-gerakan yang memecahkan umat berkembang di Aceh, saboh saat Aceh akan jadi seperti Suriah. Kon hanya Aceh, Indonesia akan seperti Suriah. Maka pemerintah harus geularang tanyoe kelompok-kelompok yang menyesatkan orang lain, kelompok-kelompok yang membuat kerusahan, jeuet kacau balau lam gampông, lam negara, nyoe harus geupeuaman. Peuaman. Nyan upaya-upaya gob nunggu. Kafé nyoe han pernah iem, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han pernah seunang até Yahudi dan Nasrani meunyoe geutanyoe hana taikot agama awaknyan. Nyan chip-chip nyan ata geupeugah lé judi online, ata geupeugah lé bupati geutanyoe. Hanya meutuwah, nyan nyang rasiki Singapura. Cina Singapura nyang rasiki. Peugah bak ngon. Itu nyang habéh péng tu, poh 3 gohlom éh. Nyang rasiki gob. Maka lôn peugah, leumo grup baya gula caiku. Gadoh peukaya gob itu. Peuleumah dah gob, dah droe sama lado. Nyan kon kiban lé. Geutanyoe na sibangai-bangai geutanyoe, bèk keunong peungeut bak gob. Beugeutanyoe peungeut gob. Nyoe kon sabe geutanyoe keunong peungeut bak gob. Pakon keunong peungeut bak gob? Kareuna geutanyoe ngeut. Kareuna geutanyoe bodoh. Nyoe reuloh moral, Teungku. Hana lé, Teungku. Sekitar thon 70-an di saboh daerah di Jawa Tengah. Aneuk SMP ubé-bé droe dia. Ilôn cerita awak watèe lheueh tsunami nyan na aktivis pendidikan. Hah? Ji bergerak bidang pendidikan, na NGO bidang pendidikan. Cerita. Aneuk SMP nyang ka ekstasi watèe nyan. Aléh pun nan model-model nyang gohlom na sabu. Gohlom na sabu. Pokok jih ka hana lé ju, ka plai. Hana lé, ka keunong nyan. Niki glah 2 SMP. Sikula jak aju, tamat SMA. Lé aneuk agam nyoe ka meukawen. Antai meukawen ulèe hana lé. Ka plai hana lé. Nyang jih payah bi nafakah keu peurumoh keu aneuk. Poh 10 gohlom ibeudôh. Di awak Kristen nyoe, tiep-tiep uroe Minggu sira jak bak Kristen ipeuduek seumbako. Hana yue tamong Kristen. Hana yue jak. Membagi kasih. Duek. Ibeudôh éh kana nyan. 6 buleuen, sithon membagi kasih. Meururu tamong. Tamong. Pakon? Karena hana lé, ulée hana lé, utak hana lé aneuk geutanyoe. Ka keunong narkoba. Uroe nyoe ipoh ureuëng Aceh, ipoh bansa Indonesia deungon chip-chip dan deungon narkoba. Maka salah saboh jalan untuk peuseulamat aneuk mi meutuwah, jok aneuk bak pendidikan boarding school. Jok. Nyoe meuseuen lam dayah. Jok lam dayah. Oh, aneuk droen peureulée beujeuet jak sikula, mita dayah nyang na sikula. Daripada nyoe lakée meu'ah bak sikula SMP nyang luwa. Lakée meu'ah. Daripada neujok bak sikula i luwa, leubeh göt neujok sikula nyang na lam komplek. Aneuk droen teujaga. Seubayang, meunyoe hana seubayang, ka na soe seumanoe ngon ie, ka na trok peumadam. Nyoe hana reuloh lôn. Ata nyoe mamandum, ureuëng chik lôn mamandum. Sipu sagai bai hana ingat. Peue na ingat, padub na le gob peuingat, nyang leubeh göt taingat keudroe. Beumeukuboh-kuboh ie babah jeuet bupati peugah bak droeneuh. Han sép bupati geupeugah lé Kapolres, han sép Kapolres geupeugah lé Dandim, han sép Dandim jak Komandan Korem, han sép Komandan Korem jak Panglima, jak Gubernur, jak Teungku nyoe, jak Teungku jéh, peugöt seminar nyoe, seminar jéh. Teutap padub na le gob peuingat, nyang leubeh göt taingat keudroe. Ingat keudroe maséng-maséng nyoe. Bék sampai geutanyoe, oh, teuhadab Allah, awai gadôh iman, barô dudoe, awai teusuet iman, lheueh nyan barô teusuet nyawöng. Nyoe nyang tasayangkan. Nyoe nyang tasayangkan. Tiga treuk, adé-adé lôn mamandum nyang teungoh beuet. Droeneuh, "Wala tahinu wala tahzanu, wa antumul a'laun." Bék gundah droeneuh, bék hina droeneuh, droeneuh ureuëng hebat. Pakon lôn peugah meunan? Karena droeneuh ureuëng santri, ureuëng beuet salah sidroe daripada calon-calon ulama. Nyang akan bri syafaat nyang peurtama Nabi, para anbiya, syuhada, dan juga yang akan bisa memberi syafaat ulama. Droeneuh alim, droeneuh meurumpok ileumé, droeneuh jeuet keu teungku, jeuet keu ulama, droeneuh bisa bri syafaat keu ureuëng laén singoh. Nyang keu lôn peugah. Beuet laju. Insya Allah, seulama Aceh nyoe, pemuda-pemuda Aceh nyoe dipenuhi oleh pemuda yang dalam dada jih penuh dengan keimanan, Islam nyoe akan tetap kokoh dan kekal di Aceh. Tapi manakala aneuk-aneuk muda Aceh nyoe jiôh ngon ulama, jiôh ngon Islam, nyoe seulamat tinggal. Allah neujamin agama Islam nyoe, teutapi hana ayat dan hana hadis nyang pernah tadeungoe lé geutanyoe dan tabaca lé geutanyoe. Allah neujamin Islam nyang na di Aceh, nyan hana. Agama Islam nyoe neujamin, tapi hana neupeugah neujamin di Aceh. Maka oleh karena nyan, sigoe treuk lôn tuan peugah, Aceh dilée maju karena Islam, karena Ahlussunnah wal Jamaah. Mari adé-adé lôn mandum, dalami ilmu pengetahuan, beuet, beujeumot, nyang jak sikula, jak sikula beujeumot, nyang meukat, meukat beuhebat. Mari geutanyoe majukan Aceh, mari tamajukan Islam. Insya Allah, Islam nyoe akan jaya, dan kalaupun geutanyoe harus tahadap Allah Subhanahu Wa Taala, geutanyoe akan tahadap Allah dalam keadaan meuiman, dan iman nyoe keuh nyang akan tawarisi kepada generasi-generasi óh lheueh geutanyoe mandum. Nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan.